When Joey, in Karkarigatan nga dati maikamakamot lang karati panagganaganda. Nang runa kadagiti nakauna nga barangay Sakritan, Lubaan, Bikbika, Liliputan, Barbar, Bungro. Isuda yan kamakami dagiti maasapol na ganaganan. Pito nga barangay deta ay sudat nakauna ken kastamat isudat ti adu ti danom na. At mabaling nga adda dagiti sangkabasit nga reklamo da. Um, ket dinggamat tate ko na adda reklamo so ti denggan. Ket idi napanak idi kalman adda di may nga nag-isabak kanyak ta sinaludsod ko mano tinaalam ko na sa nga pulo nga ganagan nagbasit met kunana ta ti mulmulaak indam nga hektarya kunana kada jay karubak nga may sakit gudwa nga hektarya ti mulmulaan na agpada kami kunana apay kastoy kunana so jay alakit kuna anusan nyo kuna dat adda nga kwata no innom nga hektarya data kwam sa amin nga kaya nga itag amin so adarete pagpatinggaan mi nga maitag kunak so dagjay pagpatinggaan mi dati 1 hektar may isang hektarya ket no walo dagjay 2 hectares 2 hectares o basta dati pagkat o kami so may isang hektarya walo nga ganagan dagjay maitag kuma ay mausar gudwa na jay itag mi so no may isang hektarya jay mulmulaan na upat nga ganagan ket kunak sapay la kumata sapay la kumata makatulong kin appresyarin nyo kunak na numampay hambing nga maitag amin kunak ngem siguro sapay la kumata appresyarin nyo kunak ta no kung kuntaram dadya upat nga ganagan 8,000 mo dadya yan 8,000 no kababa nga pa nagkuntar mo 2,000 ti may nga bag so 8,000 dadya ket dadya nakaalat ti nga pulo nga bags ket bali 20,000 dadya yan ket kasla di na pay appresyaran ket apo nagsakit mat diriknak ngem amok mapanunot nan tumatla ang dadya appresyaran na tati skimming amin apo taamuyo dati igatgatang miti ganagan naggapo iti 7171 ket ti pamay amin no badi kag mulmula iti tabako apo gudwan na laeng iti maiteg nga ganagan ngem no agmulmula kat ti tabako 100% nga no may isang hektarya jay mulmulaam sikang agmulmula tabako 8 ket no 2 hektarya wenno tallo unlimited no ti kadagiti tabako no 6 hectares jay mulmulaan na nga pagay then so be it times 8 ti maiteg kada kwada so that amot ti maiteg nga benepisyo kada kayat mi nga may parik na kadagiti tobacco farmers nga ikikami iti atensyon kayat mi tumulong sa pasap nga tulong ti kayat mi ngem kayat mi nga ipangpangruna basit kadagiti agmulmulat ti tabako tapan nang ipakita mi ti panang suporta kadakwada tagaputa isuda ti paggapgapuan na dahito nga pundo so teko na barbarang mat no makapanunot to dagiti dadduma no kayat dan tumat nga 100% ti may nga ganagang kadakwada then agmula dan tumat sang kabasit ti tabako tapno damot mai-contribute da para kadatoy maisubsubli nga para kadakwada wan aming nga barangay may kan aming nga barangay basta agmulmulat basta taga pinili may kan oray dagiti daddo mga mulmulaan da dati dagiti barangay nga dati boundaries kasla kumati patot lubong may kan latamat ademat kuata dagiti mat daddo mga talon da adda di parte nat bangir yan badok yan it's okay lang basta te kunak basta kayat datag talon tulungan tayo da Pagyamanan ta ng timpalan niya po mayroon kwa ganaga abono pang abono ti talon marino di pa mabagyan tumanan na po Ano ti awatem nga ganagan? Dua nga dahiti si trayo 14 kin dua nga yorya sir. Upa, bali upa. So panagyaman mo kini mayor ka dito yung intad. Kaagyam-yaman na launay kin kaapo mayor.
Tadakkel tulong mo kada kami dagitoy apo. Ay natulong mi sir. Agyaman ka po, Mayor. Mano ta awat Pa lang. upat ka ganagan? Manong hektarya dito taltalunam sir? Oh, awan pa may sa hektarya, media. Yung dakkel nga makatulong kanya yo dito naawat yo. Kung mga takil mga basi. Galo ka nang ginang batiganagan diyan daw. Mano ka dito may sa ganagan tatan sir? Manot bayad ti may sa ganagan tat? Suro ko sa nga ribon sa. 1.8. Urea.